Саламатсыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Һеҙҙе Башҡорттар программаһын әҙерләүсе ижади төркөм һәм уны алып барыусы Рафиҡ Әхмәтшин сәләмләй. Бөгөн тапшырыуҙа. Ата-әсәләр үҙләре шундай ҡарарға килделәр. Балалар ислам динен өйрәнһен тиҙләр. Республика мәктәптәре Рәсәй халыҡтарының рухи әхлаҡи мәҙәни нигеҙҙәре дәрестәрен нисек ҡабул итә? Мының теле пискә яҡын тип әйттеләр үҙләре. Мин уларҙы аңланым. Төркиәлә йәшәүсе башҡорт ғалимы Әхәт Сәлихов менән әңгәмә. Ошо яҡ ҡасандыр Башҡортостандың өлөшөнә кергән булған. Ырымбур өлкәһенән яҙма. Мында башҡорттарҙан башҡа бер кем дә булмаған. Ҡатай ҡәбиләһе башҡорттары ерҙәре. Наши родители нам говорили, имейте уважение к башкирскому народу. Ҡаҙағстанда башҡорттарҙың абруйы ҙур. Мәктәптәрҙә быйылғы уҡыу йылында 4-нсе кластар өсөн алдына бер тапҡыр Рәсәй халыҡтарының рухи мәҙәни нигеҙҙәрен өйрәнеү дәрестәре индерелде. 21 төбәктә тәжрибә үткән был яңы предметты мәктәптәр, ата-әсәләр төрлөсә ҡабул итте. Сөнки мәктәп етәкселегенең алдында уны ниндәй компонент урынына индерергә, төрлө милләтле балалар уҡыған мәктәптәрҙә 6 йүнәлештең ҡайһыһын һайларға тигән һорауҙар тыуҙы. Бер үк класста төрлө программалар һайланһа, уҡытыу сәғәттәре нисек иҫәпләнә? Донъяуи фәндәр уҡытҡан уҡытыусы әҙерме был фәнде уҡытырға? Һорауҙарҙы Иглин районы Түбәнге Ләмәҙ мәктәбе миҫалында асыҡларға тырыштык. Төп башҡорт ауылында ата-әсәләр бер тауыштан ислам нигеҙҙәрен һайлаған. Беҙ ата-әсәләрҙе йыйылышҡа йыйып, йүнәлештәр белән таныштырып, уларға һәр бер йүнәлеште тураһында һөйләп, аңлатыу эшләре алып барғаннан һуң, беҙ башҡорт ауылы булараҡ, бөтәбеҙ ҙә башҡорттар бит инде, ислам диненә яҡын кешеләрбеҙ. Ата-әсәләр үҙләре шундай ҡарарға килделәр. Балалар ислам динен өйрәнһен тиҙләр. Был предмет программаһындағы 6 йүнәлештән башҡорт мәктәптәре башлыса 3 йүнәлеш. Донъя әхлаҡ нигеҙҙәрен, ислам дине нигеҙҙәрен, бөтөн донъя дин мәҙәниәте нигеҙҙәрен һайлаған. Предмет һайлау ата-әсәләрҙең дөйөм йылыштарында хәл ителгән. Был төп шарт. Түбәнге Ләмәҙҙә мәсет эшләй. Халыҡ йола өсөн булһа ла мосолман байрамдарын үткәрә, йома намаҙына йөрөй. Ауылда ислам тәғлимәтен аңлаған кеше байтаҡ. Әммә яңы предметты дини кеше уҡытырға тейеш түгел тигән икенсе мөһим талап та бар. Ошо дин дәрестәрен үткәрер өсөн беҙгә курстарға барырға тура килде. Беҙнең Иглин районы белән Нуриман районына бюроҙан курстар ойошторҙолар. 10 көнлөк курс булды. Дини кешеләр аңлатмады беҙгә. Беҙгә уҡытыусылар килде бюроҙан. Уҡытыусылар килеп, лекциялар һөйләделәр һәм матур итеп аңлаттылар. Уҡытыусыға яңы предметты уҡытыу методикаһын яйға һалыу менән бер рәттән мәғлүмәт эҙләргә кәрәк. Мәскәүҙә рус телендә баҫылған ислам мәҙәниәте нигеҙҙәрен башҡортсаға күренекле педагог Мәрйәм Бураҡаева тәржемә иткән. Авторлардың китаптары алғас, авторның бер генә һүҙендә үҙгәртеп булмай. Хатта һүҙен түгел, без аның стандартында үҙгәртә алмайбыҙ. Сөнки мына был китаптар бөтәһе лә мына шу ҡалыптар Мәскәүҙән килә. Һәм без һүҙмә-һүҙ тигәндәй, мына шунда һыйырға тейешбез. Һүрәт астындағы яҙыуҙа, мына был яҙыуҙарҙа һәм текстта. Мин тәржемә иткән саҡта беренсенән яңыға һетте тәржемә итеүҙә, христиан һәм яһүд дине нигеҙҙәренән яңыға һетте улым да ҡатнашҡайны. Мин дә, әлбиттә, аның йөкмәткеһе менән танышмын. Тимәк, бер йүнәлеш. Икенсенән менән башланмыш саҡты. Был иҫкегә һет. Был да беҙҙең үҙебеҙҙең башҡорт тәржемәселәр тәржемә итте. Һәм ундағы терминдар, ғөмүмән донъя дине нигеҙҙәрендә терминдар бик ауыр. Һәм уға аңлатмалар кәрәк. Исемдәре шул уҡ. Мәҫәлән, Иерусалим икән, аны Иерусалим. Земля обетованная икән, ул нәҙер ителгән ер. Бына шундай тәржемә һүҙҙәр бик күп ине. Әлеге көндә ислам мәҙәниәте нигеҙҙәренең тәржемәһе китап нәшриәтендә донъя күргән. Яҡын арала ул мәктәптәргә барып итә. Китап менән бығаса тәьмин ителмәгән мәктәптәр был мәсьәләне үҙенсә хәл итә. Түбәнге Ләмәҙ мәктәбендә лә шулай. Бер генә рус китабы әле үҙемә һатып алған китап. Балаларға юҡ китап. Балаларға менә үҙебеҙ һөйләп аңлатабыҙ инде. Библиотекада ниндәй китаптар бар? Дин китаптары ғына әҙерәк бүләк иткән китаптар бар инде. Китап юҡлыҡтан ҡыйынлыҡ кисерәбеҙ әле. Дин нигеҙҙәре дәресендә мәсеткә йә сиркәүгә экскурсияға барыу, дин әһелдәре менән осрашыуҙар үткәреү тыйыла.
Предмет буенча өй эшләре бирелмәй, билдәләр куелмай. Нинде максаттан сыгып кайдан уйлап алгандардыр, оны безгә билдәле түгел инде, ниме кыскарткандар. Дин дәресләрен 4 класска гына калдыргандар бит инде. 4 класста дин дәресләре, башлангыч класслар тормыш сабактары өйрәнмәй бүгенге көндә. Бұл кызганыч хәлдер дип аңлайм. Несен дигәндә, әдәп әхлакка без өйрәтергә тиешбез, баланы бәләкәй класслардан ук башлаһак һәйбәт булыр иде. Яңа предмет буенча Рәсәйнең 10 нәшрияты тәкъдим иткән дәреслектәр арасында баланың яшен, психологияны, милли үзенчәлеген исәпкә алып төзелгән камил дәреслек юк дип исәпләй башкорт галимдары. Без был темага программабызның киләһе сыгарылышларында ла игътибар итәрбез. Үткен буаттың 2-нче елдар аралыгында 90-нчы елдар башында байтак яшьләребез Төркиянең югары уку йортларында белем алды. Бүген уларның күбеһе сит илләрдә, Мәскәү, Санкт-Петербург калаларында, шулай ук Башкортстанда ла уңышлы эшләп йөри. Шундай шәхесләрнең береһе Төркиядә эшләүче галим Әхәт Салихов. 1980 елдар башында Агыйдел журналында Гали Ишбулатовтың гарәп графикаһында укырга өйрәтү кулланмаһы басыла. Күгәрсен районының Бикеш авылында мәктәптә генә укып йөргән бер малай шул кулланма буенча үҙаллы гарәпсә укырга өйрәнә. Тырыш, ныҡышмал яшь егет Әхәт Салихов була. Адак ул Стәрлетамак дәүләт педагогия институтының тарих факультетын тамамлай. Диплом эшен Әхмәтзәки Вәлидидің революцияга тиклемге хеҙмәттәре буенча яҙа. Нәҡ шунда буласаҡ галимға кәрәк була ла инде гарәп телендә уҡыу. Адак Башҡортостандың тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында эшләй. Истанбул университетында социаль белемдәр магистратураһын тамамлай. Әхмәтзәки Вәлидидің революцияга тиклемге эшмәкәрлеге тигән темага диссертация яҡлай. Уның етәксеһе Әхмәтзәки Вәлидидің ассистенты Иҫәнбикә туғандың 2 туған һеңлеһе профессор Гульчин Чандарлыоглу була. Башҡортостан менән Төркиянең югары уҡыу йорттары араһындағы ғилми бәйләнештәр нисек? Югары уҡыу йорттарында араһындағы бәйләнеште булдырыу дауам итә. Мәҫәлән, бер нисә йыл элек Стәрлетамак дәүләт педагогия академияһы менән Гази университеты араһында бәйләнеш ҡоролған ине. Был уңышлы гына эшләне. Әлеге ваҡытта ла был бәйләнеш дауам итер дип ышанабыҙ. Һуңғы мына ошо гына йылдарҙа, мәҫәлән, даими ултырыш, Түрксойҙың даими ултырышы булған ваҡыт көндәрҙә Өфөлә, Башҡортостанда һәм ғөмүмән донъяла беренсе Түрксой кафедраһы асылды. Башҡорт Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетында. Был әлбиттә беҙҙең вуздар араһындағы мәҙәни һәм белем өлкәһендәге бәйләнештәргә булышлыҡ итәсәк. Түрксой халыҡара ойошманың төп бурысы төрки халыҡтарының мәҙәниәтен донъяла танытыу, халыҡара фәнни-ғәмәли конференциялар, концерттар, күргәҙмәләр ойоштороу, китап баҫтырыу. Мәҫәлән, Түрксой 2010 йылды төрки халыҡтар араһында Әхмәтзәки Вәлиди йылы тип иғлан итте. Уларҙы ойоштороуҙа, уҙғарыуҙа Әхәт Сәлиховтың шәхсән хеҙмәте ҙур. Ғөмүмән алғанда мин был тема буйынса һәм шулай уҡ мәҙәниәт, тарих, башҡорт тарихы буйынса, ғөмүмән туркология буйынса китаптар йыйып киләм. Байтаҡ ҡына сығанаҡтар йыйҙым. Киләсәктә, мәҫәлән, әлеге көндә, мәҫәлән, кәрәк булған ваҡытта ла мин шул китаптарҙы ҡулланыр, яҙырлыҡ мөмкинселегем булһын тип, шундай сығанаҡтарҙы бер ҡасанда ташламайым, йыйып барам инде. Байтаҡ, бәлки, бик һирәк китаптар барҙыр тип әйтә алам үҙемдең китапханамда. Башҡа халыҡтарҙың вәкилдәре менән дә аралашам. Ул да миңә бик ярҙам итә. Мәҫәлән, тел практикаһы яғынан, мәҫәлән, башҡа төрки телдәрен аңлау буйынса кимәлем ярайһы уҡ яҡшы тип әйтә алам. Сөнки күп кенә теге төрки телдәрендә аралашып, һөйләшеп, теге бер аңлаша алам, сығанаҡтарын уҡый алырлыҡ кимәлгә еттем тип әйтә алам. Түрксой халыҡара ойошмаһында 14 ағза һәм күҙәтеүсе ағза бар. Уларҙың 6-һы Рәсәй Федерация составындағы автономиялы республика вәкилдәре. Барыһы ла фән кандидаттары, докторҙары, профессорҙар. Шуға күрә улар үҙҙәре лә фәнни конференцияларҙа сығыш яһай, мәҡәләләр баҫтыра. Яңыраҡ ҡына Ҡытай халыҡ республикаһына барып ҡайттык. Унда беҙ Ҡытай халыҡ республикаһының социаль белемдәр академияһы менән бергә бер нисә семинар үткәрҙек. Унда йәшәгән төрки халыҡтарының мәҙәниәте менән танышырға тырыштыҡ, өйрәнергә тырыштык. Һәм киләсәктә беҙ уртаҡ документаль фильмдар һәм төрки халыҡтары тураһында
китаптар әзерләргә планлаштырдык инде. Шул сәяхәт вакытында ошондай бер хары уйгырдар мәдәнияте буенча китап буйлап киттеләр. Хары уйгырдар буенча борынгы үзләренең китап бастыру усулы буенча ошолай узун итеп теге була бит инде кагызлар өзелмәенсә генә ошолай дәвам итә. Кызык кына бер китап, ул мәдәниятен таныштырган ошолай китап инде. Менә ошолай. Хары уйгырдар элек кара кыпсактар булган, ак кыпсактар да булган. Шуга бул уйгырдар хары уйгырдар. Телдәре үзләре күрүенсә, телдәрен улар бик аз ханлы халыктар, 13 мең тирәһе яшәй, 10-13 мең тирәһе яшәй. Бер өлеше монгол телендә һөйләшә, бер өлеше уйгыр телләрендә һөйләшә. Моның теле пискә якын дип әйттеләр үзләре. Мин аларны аңланым. Минең партаем беренче дөнья хугышынан һуң, революциянан һуң ак армия менән сигенеп Кытайга барып киткән. Менә шул яктарда булган. Мен дә шул яктарда булып кайттым дип әйтә алам. Ул да әйтә торган, унда безнең халыктар күп дип торган, безнең халык. Төркиянең борынгы китапханалары төрки халыктар турында бай мәгълүмат хаклай. Уларда һич шикһез башкортлар хакында ла быгаса билдәле булмаган сыганактарды табырга мөмкин. Әхәт Сәлихов кебек яшь галимдарыбызга бұл өлкәдә күп хезмәт түгәргә туры киләсәк. Милләттәшләребезнең гыйлем ишекләрен киләсәктә лә кыю асып инеренә шик юк. Сөнки галимдың гаиләһендә бала сактан ук китап фән менән кызыкканган Азамат исемле ул, Асия исемле кыз бала үтә. Минем бер харагым бар иде. Менә бездә шундый китап бар. Түрксәле, инглизсәле, башкортса ала. Шәфәт. Азаматның көн һайын укый. Кара. Кuyruğu yok. Ama Neden ayının kuyruğu yok? Onun kuyruğu ne kadar Kuyruk. kendilerine. Kuyruk. Şeyler. Bir ayı ile bir tilki yaşamıştır. Anlamında Yok yaşarmıştı yani. Yaşarmış. Yaşayan derdi diye. Şunu da söylememiz gerektir. Onlar halen var ve ormanda yaşıyorlar. Ayı ile tilki çok iyi dostlarmış. Oho, ayı мен tilki yaxşı dostlar olganı. Min 5 dil bilem. Башкортса, татарса аңлайм итенде, мен русса беләм, түрксә һәм инглизсә беләм. Тагы үземнең теләгем бар иде генә, мин француз телен өйрәнгем килә иде. Мен үземә кызык кыла. Касандыр улы Башкортстанга караган йердер хәзерге күрше республика һәм өлкәләр составына инә. Унда яшәүче халык бөтен бер башкорт теле булып яшәгән осырын яхшы итләй һәм хагына. Хүзебез Урынбор өлкәһе Новосергеев районы башкортлары турында. Орынбор өлкәһе Новосергеев районы халкы Башкортстан составында калуга бар тырышлыгын һала. Буны раслаучы документтар да бар. Мәсәлән, 1926 елның 31 мартында Үзәк башкарма комитет Орынбор өлкәһе менән БССР сиктәрен билдәләү турында карар кабул итә. Тукчуранскую волость ввиду категорического отказа населения перейти в административное подчинение Оренбургской губернии и национального состава таковой оставить в составе БССР. Ошо як касандыр Башкортстандың өлешенә кергән булган. Башкортстан составында булган. Һәм менә ошо безнең менә күренеп тора здание, анда волостное управление булган. Ошо авылга Зиянбетов Әхмәр бабай нигез салган инде. Аның шәҗәрәһе бар. Бу бабайның бу халык монда Әхмәр ягында халык бик үзенең башкорт икәнлеген тоеп, горурланып, үз тарихын хаклап, үзенең яхшы кешеләрен, башкорт халкынан сыккан кешеләрне белеп, тарихты белеп яшәйләр. Менә уже гомер буена монда башкорт теле укытылган, әле һаман укытыла, башкортса укыйлар балалар. Күпләре 9-ды беткәс баралар Башкортстанга. Туксуран кантоны башкортлары милли хәрәкәттә әүдем катнаша. Улар Әхмәтзәки Вәлидидің эшмәкәрлеген хуплап кабул итә һәм хәл иткәс вакыттарда һәр сак уга ярдәм кулы һуҙа. Орынбор төрмәһенән касандыр безнең ата-бабаларыбыз урлап алып сыкканнармы, алып килгәннәр ошо яктан алып касып, атларга утыртып, Зәки Вәлиди дип ишетәбез инде. Безнең ошо Гомәр, иске Гомәр авылы бик данлыклы булган заманында. Шунда алып килеп,
әуелігі біздің Ленин орденінің оқытушыбыз бар енді, Гайсин Бақтыгерей бабай. Шуның үйінде яшіріп ятқырғаннар бір тәулік, анан түнне енді тағыла урлап дегендей алып кеткендер Піләшән яғына, қазіргі вақытта Піләшән яғы, юлдаш, итки юлдаш ауыл яғына алып кеткендерінде. Соран бойында яшәүсе башкортларының күпселеге бер ян ыруына карай. Һирәкләп, Кыпсак, Юрматы ырыуы вәкилләре осрай. Якында гына калмаклар яшәгәннәр безнең белән бергә. Менә шунда аларды патша хөкүмәте һәр вакытта башкорт белән калмакты бер-беренә хугыштырып торган инде. Нитеп хөсләштереп диге. Шуннан соң инде халыклар бергә елышканнар да, әйдәгез, шу якында гына Калмак Сакырган дигән авыл бар. Ул авыл уже беткән инде, урыны гына бар. Анда һуңгы вакытта руслар яшәне. Шул Калмак Сакырган дигән авылда сакырышып, безнең акакаллар, башкорттың, үзебезнең авылның тирә-яктың кешеләре инде, калмаклар шунда һөйләшкәннәренчә безләргә бер-беребезне үтерешеп йөрибез. Әйдәгез, дуслашайык, һөйләшәйек дип. Шуңа алар белән һөйләшеп, калмаклар инде ана Суранның артында бая караң бит картынан. Шул юлдан алар киткәннәр Астрахань ягына инде. Бүген Новосергеев районында 10-га якын башкорт авылы бар. Унан тыш милләттәшләребез башка катнаш авылдарда район үзәгендә лә яшәй. Безнең авыллар, ошо Бәләкәй Суранның авыллары башкортлар яшәгән, ошо Умар авылы, Караяр, Кутуш авыллары булып чыга инде. Олы Суранда безнең авыллар тора, башкортлар яшәгән авыллар Әхмәр, Калкаман, Каран. Анан соң Мирәс ягында алсарак авыллардан Мирәстә башкортлар яшәй. Рәсәйдә бихисап авылдар юкка сыга. Новосергеев районы халкы бәләкәй авылдарды ла һаклап калырга тырыша. Уларда юлдар халына газ, һау селтәре үткәрелә. Әмма елдан-ел балалар ханы кәмүе милләттәшләребезне борсуга һала. Балалар кәміне битендә булмагас, мына Итки Гомер авылының мәктәбен яптылар. Башлангыч мәктәпте Караяр авылында яптылар. Хәзер безнең Котушта инде 8 еллыктан 11 еллык урта мәктәбе асылды. Бүтән балалар шунда укыйлар. Үткән елда 66 бала булды мәктәптә. Барыһы беренчесеннән 11 сәгатен башкорт телен укыйлар. Безнең районда Мирәс авылында башкорт теле укытыла, һәм Әхмәр авылында. Менә без 3 инде һәрбер елда олимпиадаларга катнашалар балалар. Халык матди-икътисади тормышын гына яйламай, рухи дөньяһын да кайгырта. Бында шәҗәрә байрамдары үткәрелә, фольклор ансамбльләре эшләй. Улар Туктамыш хандың гаскәрендә иң шәп хугышчылар булып танылган. 1391 елда Туктамыш хан Тимерландан еңелгәс, Тимерлан Катайдардың береһен дә калдырмай кырып бетерергә куша. Әмма Катайгар түйедләгән гаскәре менән Тауташ урман араһына яшеренә. Ул ердәр хәзерге Силәбе өлкәһе Нижепетров районы Өфөлөй тауҙарына тура килә. Кемдер һуң ул Катайдар? Киләһе сюжетта һүҙ шул хаҡта булыр. Катайдар 6 тармакка бүленә. Уларның көнбайыш тармагын Инйәр Катай, Козгон Катай, Иҙел Катай, көнсығыш тармагын Олы Катай, Бала Катай, Ялан Катайдар тәшкил итә. Безнең Карттай була инде. Иң олы Карттай Катай. Олы Катай дип иң олы улына исем биргән шундай. Олы Катайга Өфөлө тауының теге ягын бөтә биргән олы улына. Хәзерге менә шул Олы Катайдар Аргаяш, Коншак райондарында яшәгән. Анда Кәсле, Карабаш, Кыштым дигән калалар, ана шул тирәләрдә бөтә Олы Катайның нәселдәре яшәй. Икенче улы булган Кайып. Кайып Катай менә Билән авылы янында Кайып авылы бар, Кәркәй авылы бар. Менә Кайып икенче улына Өпе буенда, анда Өпе елгасы буенда урында шунда биргән. Кайып авылы барлыкка килгән, шуннан безнең Юлдаш Катай өченче улы булган оның. Юлдаш Катай безнең үзе һайлап алган Юлдаш. Шул урында иң матур урында ожмак кебек. Юлдаш Катайдан таралгандар Маскары авылы бар. Әшәй, Билән, улар бөтәһеле Юлдаш Катайның нәселдәре. Кыргы дигән авылдар бар. Шуннан таралгандар. 20 буаттың 30 елдарында Башкортостандың Аргаяш һәм Коншак райондарын бүлеп, Силәбе өлкәһенә кушканда Катайдарның бер тармагы Олы Катайдар Силәбе өлкәһенә торып кала. Башкортостан менән Силәбе сиге булып Өфе Уфимка елгасы һанала. Борынгы карта һәм сыганактарда Өфе дип аталган елганы Катайдар әле лә Өпе дип һөйләшә.
1747 елдың яҙында сәүҙәгәр Асокин Ырымбур губерна кәнсәһе менән Иҫәт провинцияһында Нәжи йылғаһы буйында тимер иретеү заводы һалыу тураһында килешеү төҙөй һәм Балаҡатай волосы ерҙәрен һатып ала. Емельян Пугачев яуына тиклем Ҡатай әйле башҡорттарының аҫаба биләмәләрендә эҫем, һатҡы, йөрөҙән, Ҡатау-Тамаҡ, Златоуст, йәғни Ҡусатур заводтары төҙөлә. Баҡал рудниге эшләй. Мында башҡорттарҙан башҡа бер кем дә булмаған. Бер кем дә. Шунан Уралға мына колонизация башланғас инде урыстар күпләп үҙәк губерналардан килә башлағандар мында. Сөнки Уралда бик күп төрлө байлыҡ табылған бит инде. Бигерәк тә тимер, баҡыр рудалары мында. Шул өҫтә ятҡан ул. Башҡорттар бөтә уларҙың нәйен белгәндәр. Ҡайҙа бар баҡыр ҡайҙа табырға була, тимер рудаһын бес, улар белгәндәр. Шул урыстар килеп, улардан безнең башҡорттардан һорашып, белешеп, иң беренсе башҡорттардан белгәндәр. Белеп ҡайҙа. Менә был Петр Осокинға тоже мында башҡорттар күрһәткән урындарын. Ул менә шунда башҡорттардан һатып алған инде был ерҙе. Һөйләшеп башҡорттарҙың старшиналары. 10 старшина шул договорға ҡул ҡуйғандар, тамғаларын үҙҙәренең. Ҡуйып, 10 старшина Осокин шул осол ғына йылына 20 һум. 20 һумға аны расшифровать һәң ул бик күп аҡса булған ул саҡта. 20 һумға йылына түләргә шундай договор төҙөгәндәр инде беҙҙең Ҡатайҙар менән. Ҡатай башҡорттары ерҙәре иҡтисад сауҙа юлында. Кама буйлап Өфөгә Иҫәт йылғаһының үрге ағымына илткән юлда ята. Ул юлды Иҫке Ҡаҙан юлы тип йөрөтәләр. Бик боронғо караван юлы ул. Сауҙа, иҡтисад, сәйәсәт китешә ул юлда. Халыҡтар да шул сәйәсәт юлында һанала. Башҡорттар төрки донъяһында абруйлы урын тота. Ҡәрҙәш халыҡтар араһында дан ҡаҙанған милләттәштәребеҙ туғандаш милләттәрҙең уртаҡ шәхесенә әйләнгән. Аҡмулла, Әхмәт Зәки Вәлиди, Зәйнулла Ишән, Морат Рәмзи был исемлекле тағыла дауам итергә мөмкин. Хәҙерге заманда ла беҙҙең милләт вәкилдәре төрки илдәрендә ихтирам ҡаҙанып йәшәй. Ҡаҙаҡтар менән башҡорттарҙың мәҙәниәт, тел, йәшәү рәүешенең оҡшашлығы сиктәш биләмәләрҙә йәшәүҙән генә килмәй. Уларҙың тамырҙары уртаҡ. История отношений казахского и башкирского народа, о нем много писал в свое время и Валиди. О нем мы знаем сегодня движение Харасахал, какое было против царской России. И мы знаем, что есть целые рода в казахской степи, которые имеют генетические корни башкирские. Ҡәрҙәш халыҡтарҙың бәйләнеше, туғанлашыу, бер-береңә ярҙам итеү арҡаһында тағы ла нығына төшә. Были в жизни и такие моменты, когда наши родители нам говорили: имейте уважение к башкирскому народу. В чем был смысл? Смысл был, что с 1932 по 1939 годы, в голодные годы, была большая миграция. И казахи нашей степи жили в Башкирии. То есть они принимали во многих, допустим, стройках участие, в частности, вот Белорецкий и в той стороне. Поэтому тогда ощутили братское плечо, допустим, башкирскому народу. Совет осорында башҡорттар менән ҡаҙаҡтар бер ил сиктәрендә йәшәй. Богатур Дандыбаев оҙаҡ йылдар башҡорттар менән эшләй. Беҙҙең халыҡтың тырышлығы, яуаплылығы уны һоҡландыра. Я работал во Львовской опытной станции, и там был целый поселок Максимовка, где проживало около 120 дворов башкир. Они были все уроженцы Учалинского района, где-то на берегах озера Аушкаль. Мы общались с ними. Они прекрасные, скажем, производственники во всех направлениях. Не в том понятии, что, допустим, только кочевая профессия, там, пастух и прочее. Они были прекрасные, были и мотористы, прекрасные водители, прекрасные, и, скажем, прекрасные трактористы, прекрасные специалисты. Милләттәштәребеҙ сәнәғәт өлкәһен генә үҙләштермәй. Улар мәҙәниәт даирәһендә лә үҙҙәрен тапҡан. Костанай өлкәһендә 18 меңгә яҡын башҡорт йәшәй. Ләйсән вокаль ансамбле ағзалары ҡаҙаҡ йырҙарында оҫта башҡара. Улар иң яуаплы концерттарда сығыш яһай. Ғөмүмән, Ҡаҙағстан башҡорттары йәшәгән иленең данын күтәреп, үҙ тамырҙарын онотмай, борондан килгән дуҫлыҡты нығытып йәшәй.
Хөрмәтле тамашасылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезде әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Бынан тыш Башкорттар Һыҙыҡ ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әҙерләүсе ижади төркем һеҙҙең менән киләһе аҙнала яңынан осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ, донъяны башҡортса ҡарағыҙ.